Halo semuanya, balik lagi di channel YouTube Entry Otomotif. Kali ini kita kedatangan mobil listrik dari brand MG tipe 4EV ya. Mobil ini sudah kita upgrade sistem audionya ya, dan pastinya untuk upgrade-nya pun sudah aman. Kita sudah mempunyai soket plug and play khusus untuk head unit MG 4EV. Buat kalian yang penasaran dengan video ini, ikutin terus channel YouTube Entry Otomotif. Yang pertama yang akan kita bahas yaitu dari segi pemasangannya ya. Di sini pemasangannya sudah OEM di tempat originalnya, mulai dari speaker, kita gunakan speaker vokal slide fiber, dan penempatannya OEM mulai dari tweeter, mid bass, semuanya penempatannya OEM di tempat originalnya, dan kita juga pasangkan peredam di masing-masing pintu ya. Untuk speaker pintu tengahnya kita juga upgrade ya. Di sini kita menggunakan speaker koaksial, di mana speaker koaksial ini terdapat mid bass dan di ujungnya ada tweeter. Dan di pintunya pun kita pasangkan peredam dual layer. Nah, untuk subwoofer kita gunakan subwoofer aktif dari brand Alpine yang penempatannya OEM, terus tidak mengganggu dari bagasi. Semuanya aman, bagasi masih longgar. Untuk prosesornya kita penempatannya ada di dalam konsol yang ada di bawah dashboard ya. Tentu sudah aman dan dilengkapi dengan soket plug and play. Hasil tuningnya sudah bagus dan pastinya aman untuk mobil MG4EV ini. Buat kalian yang penasaran dengan hasilnya, ikutin terus channel YouTube Entry Otomotif. Like it's magic, oh yeah. 'Cause I see nobody but you. I'm never confused. Hey, I'm so used to being used. So long when I'm all unexpected. 'Cause I hate when I'm always expected. So I'ma care for you. I'ma care for you. Yeah. 'Cause girl, you're perfect. You're somewhere deep inside, something's got a hold on you, and it's pushing me aside. See it stretch on forever. I know I'm right for the first time in my life. That's why I tell you, you'd better be home soon. Buat kalian yang ingin upgrade audio di mobil listrik, kalian jangan khawatir. Di sini kami menyediakan soket plug and play, yang mana soket ini sudah cocok sekali untuk mobil kalian. Langsung saja hubungi nomor yang ada di bawah sini. Sekian dari Entry Otomotif, salam otomotif.